Bonsoir mes amis, ça va, ça va, oui, ça va bien, perché il Natal sera plus bon, si mangiate il tartufon, è speciale il tartufon, è marron, è bon, c'est bon, très bon, e guanito a cacao, con tartufo e cioccolato, il Natal sera plus bon, si mangiate il tartufone, la sorpresa di Natale, morta. Tartufon, c'est bon.